Cikmah a piang ngei lo, tua bang linlian a piang nawn lo ding kha nasepna hong pia i Topa in minthanna ngah masa ta hen. Tua hi in ah Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah, i khituite hong dawng in, i thumnate hong dawng in, bang hun ciang piang diam, bang hun ciang a tangtung diam cih kigen thei lo a, ahi zong i khitui malte, i lunggulhnate, i ki-itnate Topa in hong tangtungsak in ah, tuni in Pa Khupte, Pa Cin Khupte innkuan a inn ah, innpi ah eite tawh omkhawmna mun sa ah hong ciah kik ahih manin lungdam mahmah hi ci-in ah pawlpi a inn hi lai pan lungdamna kong pulak hi. Lungdam kohna in khut beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah pawlpi minsia in ah a kiphiat hi lo a om sitset lai hi. Tua ahih manin ah pawlpi directory sungah zong kikhum khin a, khangnote, nuamnote minsia in na na khum un la, PYD zong kibehlap in ah, LAD zong kibehlap in tuni in ah, Zomi UPCI member zong a kibehlap hi cih tuni in hong pulak khia ing. Tua lai-ah Sia Khup in na behlap ding hi cih tua gen nuam ing. Den in amah tawh zong ka kiho uh a, bangbang hi zongin ah ka inntek tangtan nasa note inntek lungsim na puang mah bangin ko zong a puasa ka hih manun ah ki-ap zong kul loin maithak muak zong kul lo hi, aman hong ci ahih manin a man cihna tungtawnin ah mai-ah dingin ki-apsak kul nawn lo a, kul nawn lo in a kingaihsun hi cih tua hong gen nuam ing. Tua banah mailamah zong amau innkuan in a lut thak cih lungsim pua lo ding a, hih lai ei a hi ci ding hi, ci ta ding hi ci-in ah hih lai pan Jesu min tawh kong pulak khia hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah zong hih lai inntek khinsa hi-in ah, a dangte zong thu i nget hi-in Topan a mi siangthote a hun a hunin hong ciahsak ding hi cih um ing. Nungkal mahmah in ah Lai Siangtho tang ka Topan hong simsakin innsung khat hong simsak mawk ahi ve. Kei hong lamdang sa mahmah in, Late 137 hi, hi lianin khanglo in ah tua bang ciangah ken ka phone sungah ciamteh e. Ciamteh kei leng bei thei ei, kan zo nawn kiuhkeuh lo. Tua ciang innkuanpih nun khat veiveite zan kimkim a phone tangtangsak ci-in ah thei lecin niangtui in taih dia la letsong tampi nong piak dih ven a kici hi ve aw, kitheisak. Ihmu thei pak lo de maw, tua khong i phisian sian leng ihmu suak lai a zan pia kisalmon leng i gilpi zong zo mel lo de ciang ci-in hi mai ci ziau in. Late 137 hong simsak mawk e. Gamdangah bangci a Pasian la kisa thei ding hiam ci mawk. Tua pen Paihte Lai Siangtho ah hong simsak lai hi. Lamdang sa lua. Ka sim leh khat in thang pia mahmah in kei zong hih bangin Paihte Lai Siangtho ka sim leh ka tate nangawn in zong tel lo hi. Ka mang a ci zen ve. Tua hi ciangah Mang Lai Siangtho tawh simsak in ci. Gamdangah bangci a la i sa thei dia ci a maw. Himaleh gamdangah bangci a la i sa thei dia ci a. Tua pen ken nidang Paihte Lai Siangtho nei e. Tel sitset aw, hih pen Topan bang a deih nai tam aw ci ka ngaihsut teh. Tunin gamdangah omte hong ciah ta ahih manin ah Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. A huang om a, a mun om hi. Nung in ah Mizo gam pana i siapa, sia a na a u zaw ci ni, Al Than Sanga maw. Al Sang Thanga, Reverend Al Sang Thanga in thu gen in ah, vanleng ticket tawh hong gente. Vanleng ticket na neih hangin ah hotel ah om lecin vanleng tuang lo ding a li a len khit ciang maw? A vanleng kuan mahmah sungah na om ngai ahi. Saklamte cih dan le maw, mai nipi cianga Mung Boi a, Mung Boi la sa de maw? A mun mahmah om kul ai ve. A mun a om nangawn zong maw, lam kikhial thei lai hi. Tua hi cianga hih sawltakte upna i om le UPC a i om kul ai ve. I om ngiat kisam. I kiteisak i tai gentehna ah, phamawh kei i cih leh hun khatte phamawh lo tawh kitaisuak de ve. Tua pen pawlpi thu ai ve. Khazih thu ai ve. Jesu in zong ka pawlpi ka lam ding ci tektek ai ve. Hih suangpi tua ka pawlpi ka lam ding ci ve. Tua suangpi a cih pen Peter hi lo maw? Hih suangpi ci ve. Pawlkhat in Peter pen suangpi sa e. Peter aw, Peter, Simon aw, nang Peter na hi, suangneu a cihnopna Petra. Suangneu hi inah, ahi zongin suangneu tua pawlpi lam lo dinga Petru ci inah, hih suangpi a cih pen Jesu kha hi ve. Tua hi ciah tua tungah kilam pawlpi pen Jesu a aih cianga, tunin hih bang Lai Siangtho ka manga ka sim pen ngaihsunsun ing. Koi lai-ah ka sim ding a, koi lai-ah ka zat ding a thei lo. Paihte Lai Siangtho a sim tektek lai hi ngei. Tua hi ciah Paihte Lai Siangtho la ken nei kipua kha lo ci ni maw? Kipua kha lo inah a hiang. Tuni taktakte Pa Khupte hong ciah takte, aw, tua hi ding hi. Topan hong nasepsak, Topan hong simsak thu pen lamdang sa ing ei. Tunin nuamnote Pa Khupte hong ciah manin nakpi tak lungdam hi. Israel mite in Babylon sal a tan tak ciangin Zion ngai mahmah uh ai ve. Zion ngai mahmah ai ve. Kha mite in maw, kha mun mah ngai hi. Halleluiah. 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 Zu duhte in zu kizuakna ngai hi. Za duhte in za kizuakna ngai hi. Kha mite in kha bualna ngai hi. Pawlpi, Pasian itte in a pawlpi ngai hi. Taisan thei lo hi. Taisan kha mah le zong kileh in ciah kik veve hi. Tua dingin Topan i pawlpi thupha hong piak hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho hong simsak pen tuninah teci hong pang ing cih tua thu masa hi. Nakpi tak i lungdam hi cih Pa Khupte innkuan, nuamnote innkuan hong ciah kik pen nakpi tak lungdam mahmah ahih maninah tua teng thu masa ci ni. Tuni zanvak zan thum kizo ta a, a zan khatna bel Pa Kap Ginte kiang hi inah, Pa Kap Gin zong zingteh kilak ding inah, bang hun a ki-at ding, ki-at lo ding cih kigen thei nai loin nung kala kimuhna bel siavuan pan ki-at leng hoih ding maw, ki-at kei leng hoih ding maw cih kei hong dong ci e. Kei zong ken nang dong nuam zaw hi veng aw ci lecin hoih di ve ken ci e maw. Ki-at lo a dam di leh ki-at lo ding, ki-at lo a phamawh leh ki-at ding ci-in ci a, zing ciang tua banga kigen ding ahi ve. A tua ei dong mawk leh ei a dam, en a thei lo penpen dong mawk leh lawmte ci-in a zaw aw maw ta, zaw aw a taktak ahi ve. Ci-in a tua hong dong ci-in a tun zingteh in kiho ung in a, tua ahih cianga tua lai zan khat kivak khin in a, khangnote a pai zong nuam mahmah ei. Khangnote Topan thupha hong piaksak hen o. I pawlpi nasepna na siasa lua ing ei. Khangnote vaihawmna zong ken thupi sa ing. Inn khawng zong tuantan patuang bangin na inn kihuang mahmah hi lo maw? A cih leh a tuantan le bawl pah ding ci sa em a, zani. Tua a TV uh kedek tak kua le lenlen. Zani a TV lenlen kua hi ta. Khut lam sin va le. A sia luai. TV zong, a TV nangawn lam ziahziah maw? Nunuam ka man uh le inn kang ang ciah tawh kituak lian lailai in a. Ang lap, inn teng nun lap dektak. Tua hi in ah, tun zan thum mah te nei lai. Zan thum kivak khin, zan thum nei lai hi hang. Ute naute tuni in ah, a diakin khangnote maw i hun hoih lai. Zan vak khong ah kihel lo vo. Mawk, i hun i mawk zat le mawk nan beh a, a manpha i zat le a manpha a pai hi. I khangno lai maw a nop na, nuam i sak nading pen tuate ve. Game mai a tutu lecin maw, na khangno lai, pa zi na neih, ta na neihte ka khangno lai a nopna kan lecin maw bangmah om lo ding. Lawmte mah tawh diang khawm, la sa khawm, an ne khawm, tui dawn khawm a i om pen maw, tua in ei mahmah tha hong pia ei. Hong nuntak gim hong namsak ei. Hong lawpsak ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua lo a game khawng tawh na hun a bei leh, a hoih lam in na muh ciang na tha lawp ding a, a hoih lo lam in kikha lecin na tha kiam ding a, na masuan ding pen lawpna om lo de ve. Mi kum thak hong tung, lungdam bawl tung, la sa kei ta leh nang a dia kum thak hi thei lo, lungdam bawl hi thei lo. Tua hi ciah a hi thei ding a Topan ma hong patsak ahih manin ah, khangnote nasia takin ah, kim takin mailam a pai ding hi hang. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih nei, khangnote zong khut beng ziahziah nei. Zalian te pawl, Isaac te pawl, Siansang te pawl, Siantuang te pawl, Sangpi te pawl maw. Tua teng khawng bang dian ciang bel lai sai ei a nuai a mana miksi kibang lian in a. I ut bang a diang zong a amau a kituk vet lo ve maw. Nak nop hi ven. A muanhuai laka maw i dian zong nuam zaw ei. E muanhuai pen hi leng mi nawk kha leng mi tuk in maw. Ei a muanhuai lo hi, hi zong hoih lele kha ve te maw. I kipei gawp ta le amau nang zo le lai cianga, tua cianga, khangnote tha la ding hiang. I hun hoihte nuamtak zang ding. Amen. I hun hoihte manpha taka zang ding. Lungdam kohna zang ding. Jesu lungdamna thupuaka zang ziahziah ding. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding ei. Topa pahtawi ziahziah ding. Tun nuam note zong phoih zong. Ua samana lam ding hi tan maw, ei veng lam ding hi na, veng mawi lam hi na. Tua lamah khan na sem zaw lai dih hi. Tua hi na, zan vak ziahziah ding. Khangnote bel sawl ken ahi theih le bel. Inn sungah maw khedap suah lo ding na kithawi vo. Inn neite maw. Khedap suah na hun bei in maw. Khedap suah lo dingin a nit le zong, na puah kei vo, a zing a thaite ko maumau in puahsak mai nung. Ka man ciangciang vua. Tua zong maw, a nopna khat om. Khedap suah lo lel dingin na kal rakte maw, kal pe lo rak khawng a siang am le na hem un la, na zial un la. Tua zong hong sawl het kei mate, khangno makai pan sawl kei. A iang keima veina hi. Khangno makai pan sawl a, a gen ngam lo teng Sia Suan gen sai ta cih dan khawng nong ui phan kha du a kikak kuai kholkhol hi ngei. Tua hi na, zan vak ding hiang, i tate zong khon ahi nak le dam nak le pai ding hiang, paipih ding hiang, la sakpih ding hiang, i nam leng tutpih hi na, zan vakpih leng la sakpih hin. Tua ahih manin tua zong tha kipia nuam hing cih tua hong gen ing ei. Zan vak tawh kisai Lai Siangtho sim ning in ah, Tuni thubulphuh a thudam tam gen nawn kei ni in ah, tua teng thu masa hi in. I vekpi in a hehpihna tawh Pasian zahtakna in a ding thei nau, a ding thei teng maw, ding zihziah phot dih ni. Ka thugen ding laih vat ka hih manin ah, thulu khat guang ing ei. Thupha i ci-in Jesu hi. Thupha a lian pen i ci-in Jesu hi maw, thupha i ci-in. Vaiba khah khin ing. Hi na, tua kha bul ing na. Ai-a sim om kin cin. Lai Siangtho Mate a lian 1 a neu 18 pan 19. Aw, 19 bek hi kei ei. Simsuk dih ni ei. Khatna, lai, Luka lian 1 neu 46 pan 48 zong sim lai ni. Jesu suahna thu hi. Khatna Matthai maw, Mate lian 1 a neu 18 pan 21, 20 dong sim ni. Jesu Khazih suahna thu in hih bang ahi hi. Jesu Khazih suahna thu in hih bang ahi hi. A nu Mary in Joseph tawh kingai-a a kiten ma-in Kha Siangtho in a gaisak hi. A lawmpa Joseph in mi lungsim pha ahih manin ah Mary mindaisak nuam loin maksim ding a lungngai hi. Tua banga lungngaih laitakin a mang sungah Pasian vantungmi khat kilang a, David suan Joseph aw, na lawmnu Mary na tenpih dingin lunghimawh kei in. Ama gaina in Kha Siangtho in a gaisak ahi hi. Luka a lian 1, Luka lian 1 neu 46, 47. 48 ciang hi zaw, 46 pan 48. Tua ciangin Mary in, ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Bang hang hiam cihleh a neu mahmah a nasemnu keimah a hong phawk hi. Tua kipanin a khangkhangin mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding uh hi. Tua kipan a khangkhangin ah mi khempeuh in thupha ngahnu hong kici ding hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. I vekin ah thumvei Topan hong it hi cih pen ka thu masa hi den hi. Ci ding hanga tua khit tekin kiamna nei in ah tua khit te nuamtak na tu dingin ah sermon tawm khawng pai ni. Khat, nih, thum. Topan hong it hi. Topan hong it hi. Topan hong it hi. Topa lungdam uh. Nong it manin vantung tokhom nusia in ah mi bangin hong piangin haksatna bucing nam khempeuh thuakin kote nong tankhia a, tunin Topa tua phawk nadingin lungdam bawl kha December kha ci-in ka ciamteh uh hi. Tunin nangma suahna thu, nangma inn paina thu, Mary thute kikum ding ka hih man nangma Kha Siangtho zangin sathau nilhin Jesu Khrist na min tawh kong kiap uh hi. Amen. Lungdamin na tu vale. Jesu Khazih suahna thu in hih bang ahi hi. Ngaihsut huai sang ei. Bangci Joseph tawh kiteng dinga zuthawl kipia khinsa pen Joseph tawh lumkhawm loin gai hi mawk ei. Thugente pawlkhatte nidangin bel kamsang Isaiah in AD 600 le 700 kim pana a genkhiat hi in ah, 670 kim pana a gen masak hi in ah, nungak khat gai in. Nungak khat gai in. Tapa nei ding hi ci. Nupi khat gai in ci leh pen thuman ahi ve. Leitung ci leh sa in ah. Nungak khat gai. Nungak khat gai leh bang ci ding ta. Tu laitak a no tangvalte lawm ngai khong na om ua le. Koi i tangvalte koi lai om a le. Na lawm ngaihpih nu nang tawh omkhawm loin kiteng nai loin gai leh bang ci ding. Isaiah in, kamsang Isaiah in ah nungak khat gai in tapa nei ding hi a cihte mite na lamdang sa pah hi ei. Nupi khat gai inah tapa nei ding hi ci leh pen a, ho keh, ho keh. Maw, tulai pasal neih nak le ta kideih pai lo hia. Pawlkhat bang pasal zi deih lo a ta deih khawng om liang e maw, tangval pawlkhat hai mahmah. A ta bek deih in a zi deih lo khawng om lai. Pasian zia i cih pen a lamdang mah hi me hi. Pentecost nasepna i cih pen a lamdang hi. Mite kigin banga pai lo hi. Nungak khat gai in tapa nei ding hi cih pen a taktak in ci leng, tu in lamdang i sak loh hangin tua hun in hi leh lamdang sa mahmah ding hi a. Zawlgai kici ding hi. Israel ngeina a zawlgaite bang ci ding a le, a gai gengen lo a mawh a kituah a kimuh leh denlup. Mosi thukham denlup hi lian. Tua nangawn zong a mun in sai. Hong hilh, hong gen ngei no zong thei khin nu cin. A mawh kimana bang hanga a nih a kideng lum lo cih pen gam khuasung ahih leh numei kideng lum a, awnga kuamah hotkhiat zawh lohna ding mun a pualam ahih leh pasal kideng lum ahi ve. Zo ngeina ah lamtung ahih leh numei khial, numei kimawhsak a, lamnuai ahih leh pasal kimawhsak ahi ve. Bang hang, lamtung ahih leh kai zo lo ding, a numei ut. Lamnuai ahih leh thatang hat suang ahih manin a pasal zawhthawh thu tawh kamhau upadi. Tua ahih ciangah Isaiah in tua gen takteh mi tampi in bel nungak khempeuh a gai dingin kilamen hi ci. A iang kei bang research ka bawlna bel a kilamen tam lua in um keng. Om veve inteh, ahi zonginah pau kamsan, thusuak neih kamsan ci mawk lehang, si le san ngaihsun lehang, nungak khat gai in tapa nei ding cih limlim pen kua gai ngam mawk ding Israel mite langah. Nidang lai-in ah i pu i pate hun lai bek tham lo kei, innkuanpih nu, ya nu dimte maw, ya i maigualte ciangciang nau a neih uh hang a gen ngam lo hi. A suah dih pen mah teh kha 6 a phak teh i sel zawh nawn lo. Tuate gen ngam pan e. Puan zong a lian theithei silh maw. Nang nau pai tuak sia na lam pai dan khawng ci le pai mahmah khang e. Za nuam lo ve maw. Pasal nei gige maw. Tua pen tuma kum 25 lai. Hih pen tuma kum 2600, kum 2700 lai ci leng kikhial kente, tun kum 23 pai ta ci leng maw, 2000 khitteh. Tua hun lai-a mite lungsim bangci ding ngaihsun le, a taktakin maw, a lawp diam? Ahi zonginah a kilamet het het lo. Virgin mahmah Mary le Joseph te kingai a, a kingaih cianginah zuthawl zong kipia sitset. Zuthawl kipiak, engagement maw. Zuthawl kici ei pau inah kipia, tua ni-in kiteng ding, tua ni-inah Zo ngeina tawh kila ding, amau Zo ngeina zong a zang diam thei khangin maw. Man khawng a gen damdam mah diam, vok tuk guk guk khawng a go mah diam thei lo maw. Tua ni-in kiteng ding ci-a hoih tak a gen sitset ahi ve. A gen sitset pen a lawmnu na gai maw. Nau tuang nang le ci bang ci di. Gen mahmah deuh. Kuai tan gawm di maw. Ci lian a ci maw. I khen loh phamawh e. I khen loh phamawh e. Ei tawh lam khawm lo i ciang a maw. Om khawm gige zong pawlkhat in ke ke ci zong om lai hi ven. Pa pion khat dong le ci lai om. Lamdang mahmah hi Pasian zia. Tuni khawng zong maw Topa zia hih bang a om pian ciang ei kigin dan hi lopi. Mite muhna a hoih lo, mite muhna a sia, mite muhna kilawm kei ta mah leh Topa kha in hong sawl ciangah kilawm lua hi vaw. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lam ziahziah, lam neknek mai. Kei bang ka lu bang tawm vai hi, hi nuamsa mahmah lai ngei. Aw, lam a na lu a vaih leh lau kei vaw. Kihangsan zaw lai e. Tua banga lamsuak a hoihtaka om a, a tukte bang maw, bangmah kiphawk nawn lo, bangmah phawk lo ci ciang kihai hi lo ina, i lungsimah phatna bek om ahih cianga tua sunga Pasian thu guang leng, leitung thu in zo lo ahih cianga Pasian thu guang leng lut baih in kamtuam pau zong ngah baih hi. Tua pen pawlkhatte lamlam ve, lu vaih mana tu kai ve ci, ho keh, tu mah lo dia. Bang hang? Pasian phat a lam ven. Pasian phat lo a zong na tuk dengdang ve ua. Ci pahpah kai ve ken. Sia buai na ka ci pahpah ci dana. Tuk veve maw, lamlam a tuk khawng thupi lo maw. Lam lo a tangtaka pai a khedap sang tul sang khawng sui khial a kalbo khawng na tawng na tawng na tat zeza zong a om lel lo maw. Tua in la man nei mel lo. Hih lai-ah i tuk ziahziah in man nei lai ei. Amen. Halleluiah. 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 Tua Jesu khutbetna tawh pahtawi dih ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Nungak khat gai ding ci pah mawk ei. Kamsang Isaiah in ah papi khat gai ding hong cih loh hampha mahmah uh ci. Gai peuhmah lecin bel thuak hak mahmah ding ahi ve ua. Papite bel zite gai sung zong no thuak hak zaw thei lai ve uh cin. Lawhphuai na sa ua nungak khat gai ding cih bang. Tulai pak no nungakte bang no Kha Siangtho hong gaisak ci le bel, hong ci leu cin bel hong ki-um nawn lo ding maw, kamsang Isaiah in ah. Kha Siangtho nungak nih gaisak ding ci lo a, khat bek gaisak ding ci ahih cianga. Tua hihte bel kingah nawn lo. Ahi hang Mary hun lai hong tung mawk. Hong tun takteh Kha Siangtho nasepna hi cih Mary in tel mahmah ahih manin ah Mary a lungdam mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka sungah om pen ci-in amah pen nuam lua. Ahi zong a lawmpa nautuang bang hi leh mapah ding ci lian hi ven. Facebook teng, email teng, Viber teng, phone teng, block mang khin ding ven. Maw. Tua bek lo zong mi khat tawh kiho zong heh lua kisa a, ni nih ni thum thum ho nawn lo lo nei ua. Tulai amau banga IT khe in online hat mahmah in a click neu khat tawh kici thei ziau ve maw. Tua ahih ciangah lawmsawl khawng haksa lopi tulai. I ngaih khatte Facebook ah I love you cih tua hih lim khat khak to ziau leng a lawmsawl hi ziau. Mi thu hong cih leh a ngah hi ta. A zing ciang i nah ci phei pah ding. Maw, i nah tawh Sia Michael bangin maw a khai ei. Ka cihnopna ah a taktakin maw thupha ngah i cih ciangin a langkhatah a heh om cihna hi ve. Khana a kisep ciangin Satan heh zel hi. Pasian nasepna vangliatna i sungah a om ciangin khat lamah hehna om thei. Ahi zongin hih pen ngaihsun leng Joseph pen Lai Siangtho ci tektek hi vaw. Thupi sa taktak ing. Ei hi leng, kei mahmah hi leng bel, ya, lawmnu kingaih lai-in nau na pai peuhmah le bel, ka laisai suang tung khempeuh ah mi phiu tawh, tua nu zawl ka kai ci a hat mang ding kai ve. Mualpho mang ding. A nu le pa kiang hilh lai ding. Ka nu le ka pa kiang hilh lai ding, lawmte hilh lai ding. Joseph maw, mi lungsim pha ahih manin ci tektek hi. Halleluiah. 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 I khasiat nin, i heh nin maw, mi lungsim pha hih pen Topan deih ahi ve. Lungngai ci se ve. Mi lungsim pha hi a, min daisak nuam loin Mary Mark sim dingin a sawm hi ci lo. Mark sim ding lai a pia hi ci lo ai ve. Amah sim hi zong ci lo e. Mark sim dingin a lungngai hi. Lungngaihna Topan thupha hong pia ta hen. Lungngaihna Topan thupha hong pia ta hen. Lungngai siam dingin tate Topan thupha hong pia hen. Kha nasepna om ciangin zong genzak pahpah lo dinga, tel lo ih manin lungngai phot ding hi teh. Lungngai phot ding hi. Mite in kha na sem a dian ziazia lai nang na sanzawh kei le gen ken. Na sanzawh kei le semte dongin. Na lungngaihna tungtawn Topan hopih ding hi. Halleluiah. Lungngai siam dingin i pawlpi ahi zong mi khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tua lungngaih siamna thupha Jesu min tawh khutbetna tawh la ziahziah phot ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hunin lungngai penpen ding? I heh hun hi ei. I muhdah hun hi ei. I zakdah hun hi ei. I lungngaih penpen dingin ah. Sia Kam Khua Thang laibu hih vai hai zong gen zel ing in ah, no zong hih lai hiam tei keng tutkhopna in ken nei kei ve. Sim ing zong thupi sa ing. Doctor East tawh kisia Tedim ah a kisiat cianga a man lai teihta khak in ah, tua lai-a phone, email cih khawng om nai lo. Sikhau sat a, ZB, ABM zumpi khak. A khak tak cianga Zangkong a, a lian, MBC a lian penten samsuk, paisuk, amah zong thu sit ta. Kam Khua Thang aw ci. Amah zong hawi ci. Na heh laitak lai na ut zahzah at in ci. Aw ci. Amah nuam mahmah at ta, a ut zah at. Tua leh khak pah ding ci ama ngaihsut ahi ve. Na at khit ciangin pai in ci maw. Halleluiah. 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 Vaiba khawng zong maw hehsa lai at pen kithei hi. I sim ciang hehsa simsak kul e maw. Nang na ngap le kei zong a ngap hi lel ing ei. Bang cia. Nang na san le kei zong sang pai ding, nang niam le kei zong niam pai ding. Nang na pai, nang na sang pai le kei zong sang pai ding. Ci thei om lo ve. Kihehsuah ta ai cia maw. Tua hi cianga lai limlimna le tua dungzawna om in a dat ding, i sen ding cianga sim kik ding in a sen lo ding. Cih hi mawk ei. Tua bang, Joseph in mi lungsim pha ahih manin ah, Mary pen Mark sim dingin ngaihsun zong hi nawn lo, lungngai cih ciang a lungngaih sawt mahmah ding. Hih lai munah maw, Johan nu tawh a kimu a, Johan pen kha 6, amah kha 3. Elo, amah kha 5. Elo. La ka mangngilh a. Kha bangzah kikhal hi mai ta. Kum kha 6 hi mate. Kha 6 kihal ciang Johan suak dek ta, amah Mary kha 6 pha ta. Kha 5 pha ta ci ziau ni. A naupai zawh kha 5 lungngai ei. A lawmnu. A naupai zawh, a heh zawh kha 5. Hehna kha 5 pua zo cih pen na siasa lua ngei Mary, elo Mary maw. Joseph mahmah zong pakta lua ngei. Om leh bel nohsiat nuam ngiat i ngei tunin bel. Niangtui zong taih nuam, bakfia zong paipih nuam liang i ngei. Aina, a lungngaih pen nitak khat hi lo. Sun khat zong hi lo. Kha 5. Kha 5. Kha 5 ci sin vua le. Papi ten ci ngam lo, mau kisuang e maw, lamte. Kha 5 lungngai ngam lo dei cia maw. Nupite bel thupi sang ei. Hei, nupite ken pahtawi ngei. Amau kha 5. Nupite man zo zel ei. Lungdam bawl kuan ei cia maw. Papi ten zo dektak ei. Ka cihnopna maw tuninah, Pasian zia i cih pen eite in a sitsit ding le a bang khatkhat ding hi lo a, a om bang Topa gen bang pen a um ziau dingte hi. Na up theih kei leh zong, i up theih kei leh zong tawmvei lungngai ngai lecin kha nga lo a Topan hong hopih ding ve. Tua tak ciangah Topa vantungmi Gabriel in ah a mang sungah Joseph hopih pah lian. Mang i gente ei kiangah mang a gengen kua teng nei uh a. En phei leng zong kithei pah lel lo a tal khawngah. Lawmten ka siapihten patungin a mang sia suan ap ci sese in ah khatvei thungen ka vak un. Ka mang gen ka cia maw. Mau zong a ciammuihna hi sam in maw. Hong mai ngap luat man hi in ah. Patungin a mang a sia suan ap ci sese in. A mang sungah Topan hopih in, Joseph aw, Mary ma kei in. Ama gai pen Kha Siangtho in gaisak in. Tua zong a haksapi khat hi. Nidangin tua bang la om lo. Mailam om ding zong ci tuan lo. Kha Siangtho gaisak ci ken, kei Joseph hi leng mang pah lo de maw, mang sungah zong kinial pah de. Kha Siangtho gaisak ci tua, Kha Siangtho zong koi sana om ahi a. Hong pai lam zong ka muh lohpi koi lai mah om khawm. Cik ni a hong paisuk ci a dong de. Ahi hang Mary Pasian aw a zak teh, Topa sawl hi e cih a tel ciang a lungsim kizo pah ahi ve. Cite ta lo ahi ve. Tunin kha nasepna khawng zong om ciang maw, ding vo ci a, Topa min tawh hong ciam le ding pah lel ding. Na natna lawng aw ci lawng lel ding. Topan thumanna deih hi ei. Thumanna deih hi ei. Awng aw ci le awng lel ding. Khut lam aw ci le lam pah ding. Amen. Kha nasepna hi ei. Khatvei te khut lam aw cin kilapsak kul lopi cin. A yang a sawt lap le bel ci zel kul zel le maw a kham ciang. Pawlkhat ten lamsak in khia vong ci nawn lo ciangah inn i tun dong hong khesak nai lo e. Nungkum a cih tun dong hong khesak nai lo khat om lai maw. Nungkum pek a khut lapsak tu dong khesak lo ci leng. A mangngilh hi ci a khiat dih hi na. A haksa, a dam lo le i ci le sa in a thuak zawh lo om ahi ve. Tuate pen kithei siang. Pumpi a ut hang lungsim thazawng khal hi ci maw. Tua hi ciangah tuni i gen nop in ah, bang hanga Mary in haksatna tampi thuak ding hi mah leh zong, kei in thupha ngah a ci hiam cih leh, Jesu a pai man ahi ve. Tuni nang zong Jesu na neih nak leh leivanpi khempeuh na ngah sangin a hampha zaw thupha ngah hi ta na hi ve. Thupha en cici in sum le pai a ngah ciang ka laisai thupha ka sang tak uh tei ci. Sum le pai hi masa lo. Sum le pai khawng a utte bei, a utteng tung. Jesu ahi ve. Jesu na nei a na dianpihpih nak leh tua Jesu tungtawna a lei thuphate hong zuan ding hi zaw hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah mahmah dih ni ei. Topa i neih manin khut beng ziahziah ni. Bang hang hiam cih leh thupha i cih pen ama khut sungah om a, a neipa kiangah pai hi. Thupha i delh leh taitai hi. Jesu i delh i neih nak leh pen tua in kei in thupha ngah nu hong kici ding hi a cih laitakin a lawmpan mak sim dia a ngaihsut laitak hi mawk. A taktakin maw thupha tua laitak dinmunin aman tel kei leh, vantung mite in hilh kei leh thupha kici hethet lo ding hi. Mite in thupha sang hi zong ci nai lo hi. Ahi zongin tu dongin Mary tangthu kigen a, Mary a lim nangawn pawlkhat ten suai in, a lim nangawn suangin van kumpinu hi ci kipahtawi lai ve. A iangin tua zah an pahtawi lo. Ahi zongin ah en bang ci, Mary pen Pasian nu aw ci ve. Amen. Amen. Ahi na, nang in Pasian nu na hi hi. Amen. Mary pen Pasian nu ahi ve. Jesu a pai manin hong suak a, Israel gam hong suak a, tu laitakin a suahna Bethlehem bang nidang hileh tu banga tan teng 20 tu kha bekbek a Mary Bethlehem ah a suah, Jesu a suah manin khualzin mi teng 20 Israel gamah pai a, hotel khempeuh a dim. Min a kuma booking ahi ve. Tua a hang bang, Jesu pen Mary gil ah a suah man hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Mary in ah thupha ka ngah a cih theihna pen tuni-in ei zong ngaihsun ding hi hang. Tua tun kum tam semsem a, mi tam semsem a, Khristian tam semsem ding a, Bethlehem khua December kha a pai nuam tam semsem lai ding hi. A hangin bang, Mary in Jesu pai a, Jesu a neih man hi. Tuni-in tua mah bang ei zong Jesu hong i neih nak leh a dangte Topa'n hong pia ding hi. Na khang in ah thupi i sak pen, thupi ka sak pen dingin ah Jesu neih hi. Tua pen thupha lian pen dingin tuat ding hi hang. Jesu pai ding hi hang. Mun dangah suaksak nawn lo ding hi hang. Mi kiangah na hon kuan ah Jesu suak hen i cih mah bangin ei sungah suak dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Vantung nopna kei sung hong tung hi. Vantung hauna kei sung hong tung hi. A cih laitakin ama sungah bang om Mary in? Bangmah nei lopi Joseph in mak sawm hi lo maw, a lawmpan. A hiang man tel lo mahmah in nungkik lo hi. A mak sawm a, a ngaihsut a lawm ngaihpa pen ama hilh hileh hilh zo lo ding. U Sep aw, kei pen Kha Siangtho hong ngaisak hi ve aw. Ngaisak ci dawn dektak. Kha Siangtho in ngaisak ci, ka ci vet dei. Maw, Kha Siangtho in ngaisak ka ci vet dei. Ka heh suak. Amah le amah in ah kiphisian henla, U Sep aw, U Zaw aw, U aw, kei maw Kha Siangtho in ngaisak hi ve aw, hong ma kei in ci leh kingah lo hi. A unau zong cihpih le ngah lo ding. A hiang vantung mite in Mary lungkham ding sangin ah Pasian lungkhamna thei ahih manin Mary vai khempeuh a sepsak Pasian hi a, vantung mi hilhsak ahih manin zo dikdekin Mary pen tua a kipanin Joseph it cihtak it in lup, la in, a inn ah la in omkhawm a, a hiang luppih nai lo hi se. Halleluiah. Luppih lo ci hi, Lai Siangtho in tektek lo ci. Mawhna bawl lo hi. Ka gen nop in ah tua dongin zong gen nawn kei ni ah. Jesu a neih nak leh amah thupha ngah ci. Ahih leh thupha a ngah a cih awt laitakin bang thupha ngah hi a? Lungkhamna tam mahmah ding ahi ve. Kidenglum ding maw? A pasal a lawmpa, a pasal nai lo, a lawmpa a lawm ngaihpa in ma ding maw cih pen nasia takah a kingaihsut laitakin ama vai khempeuh tavuan a la pen kua? Pasian. Tavuan a la a sawl kua? Vantung mi. Ama buai ding tangah a buai kua? Vantung mi. Ama na a sepsak kua? Vantung mi. Tua ahih manin ah Mary in thupha ka ngah ci a, tuni dong Mary thupha ngah nu a kicihna tua hi ta hi ve. Tua hi ciangin tunin ei zong maw i lungkhamna khempeuh Jesu sungah ngah ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ei le ei kiphisian leh sia tektek. Kikang tektek, kigak tektek. Vantung mi nong phisiansak ding hi. Pasian in mi nei hi. Ei a ding mi hau lua hi. Tua ahih man ei a ding bang? Pasian phat ding. Halleluiah. Kikhawm ding. Lungdam bawl khawng lawp mahmah ding. Piakkhiatna khawng lawp mahmah ding. Pawlpi khawng i cih takah it ngaungau ding. Jesu le pawlpi pen khen ngei lo ding. Pasian ka it. Pasian ka it ci-in inn khawngah om om mawk leng hi thei lo. It taktak ngai taktakte peuhmah om cing thei lo hi. It taktak i ngaih taktakte pen kimumu nuam ahi ve. Ya, nupite bang lawm ngai sa vive hi ven. Hong en, i kingaih lai hong en pahpah uh e maw, mi lak a tukhawm deuh zong. Nu Don bang hat peuhmah, Pa Khup in tel peuhmah. I en, i et kituah dila, i zak ta. A yang hong et lo dila, ut del lo. Pa Gen pau dan le ki-ut del lo e. Hong en ni na, khat in ci lak, hian bang in hi lian e, ci en tel e maw. Pasian mit a nauta in ei teng kem a cih mah bangin i it taktak le Pasian it le pawlpi ki-it hi. Pawlpi muhdah le a kikia hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian le pawlpi khen lo ding hang a, Topa na sem ding hang a, Topa tuuhuang sung om ding hang a, Topa adingin i nuntaknate pia ding hang a, i neih sunsun Khazih a dingin lawn ziahziah ta ding hi hang. Amen. Tua hi leh nang kisap dang teng maw, Gabriel-te, Michael-te, Michael bel en hau mata, Sia Michael tawh, ya, Michael Kam Kham tawh, Michael Ding tawh, tuate ahi lo. Vantung mi a ci nang hi. Hong tang ziahziah ding hi. Tuate khong na muan vua le amau zong mi mah hin maw. A khe khong a na thei mah hi amau zong, a gil aw kial thei. Tua hi ciah tuate nang sem ding ahi ve. Tua hi ciah tunin a masa penpen in Jesu i neih nak leh thupha kicing hi. I vekin dingto in ah, vantung hauhna kei sung tung hi cih sa mahmah dih ni ei. Mary in zong hih sa leh kilawm sa ing. Bangmah nei nai lopi, inn le lo zong nei lopi, a lawmpan a mak sawm laitakin thupha ka ngah a cih theihna Jesu a neihna hang hi. Tunin ei zong bangmah i neih nai lo hang i cih theihna pen Jesu hang ahi ve. Tua hong suak ding Jesu i neih nak leh vantung hauhna a nei photphot hi. Lei hauhna pen damdam pai ding hi. Lei hauhna pen Topan a hun zui a hong pia ding hi. Tua hoih Pasian phat ziahziah ding hi mah nena, a mai a pai ziahziah ni e, diang ziahziah ding, tua phat ziahziah ding hi hang maw. Topa phatphat ding hi hang. Tuni bang hun om kilakik thei lo a, hunte manpha mahmah hi. Nite tum zel ding a, suak zel ding a, a hiang hun i zat dan nakpi takin zang ding hi hang. Sawt nai lo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna ka lungngai-ah, i ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna hun a nei bang, ka mailam ding gelkhil zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Jesu sungah na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah na khempeuh hoih. Sa ziahziah lai ding, vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Damna, damna, damna hong guan Topa hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung nopna sa lai ni. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna. Vantung damna kei sung nong guan hi. Daihna. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung nopna, vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Damna hong pia tua Jesu. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Na khempeuh. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen, amen, Topa. Tukum lungdam bawl, 2024 kum thak lungdam bawlte a vekin Topa pawlpi in cidam kim, ludam kim takin, sihna ahi zongin natna, sanna, tuahsiatnate om het lo takin hong zangsak in. Topa Pasian, nangmah in ah Topa ka thumnate hong zang in ka nuam. Tukum lungdam bawl pen a beisa lungdam bawl a bang lo ngiat dingin ka sung uah nangmah hong suak ngiat. Kong kiphal uh hi. Mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah hong kong muak uh hi. Nangma nasepna ka thupisak pen uh hi. Nangma ompihna ka thupisak pen uh hi. Halleluiah, Topa, Kha Siangtho na sem tuampi ding na hehpihna kong ngen uh hi. Halleluiah, halleluiah. I Topa Jesu Khrist Pa Pasian kiang pan hong pai ahi a nopsakna ahi zongin, Jesu suah lungdamna thupha khempeuh i pawlpi sung le upna kibat unau sanggamte tungah a thakin Topa Jesu Khrist min tawh om den ta hen. Amen. Amen.